Dont a ran aze evit un dro nevez, un dro a vo graet gant daou vugel, Soan hag ar c'houlant ganto dont, Soan ha Dewi hag peus gwelet touchant war al leurenn. Setu Soan ha Dewi, daoust hag-eñ e c'hellit sellout eus ar gordenn-se ha sachañ warni evit gwelout hag-eñ e solut. Solut eo? Soan, goulenn a rin ganeoc'h kemer ar resizeioù-mañ. Hag un dra bennak vo graet gant ar gordenn-se. Un dra bennak, ar pezh a c'houlenn ganeoc'h eo troc'hañ ar gordenn amañ, hini reizh. Un tammig diazezañ. Mat eo? Mat-tre. Setu, bremañ hon eus ur penn, daou benn, tri, pevar fenn. Ok? Pezh a ra, daou benn amañ, daou benn aze, ur gordenn, div gordenn. Evit ar mare, n'eus netra, n'eus netra souezhus gant se. Pezh a vefe marteze souezhusoc'h a vefe marteze un dra e-giz-se. Se vefe souezhusoc'h, n'eo ket? Mat. Ma fellfe deomp c'hoari un tammig e c'hallfemp kenderc'hel en oc'h ober ur skoulm, pe ur skloum, e lec'hioù zo 'vel ur skloum. N'on ket hag-eñ ket ur sklom zoken e lec'hioù all, nann. Hag e vo, setu, stardenn mat, hag e-se hon eus un doare, un doare kelc'h, hein, un doare, n'arfen ket ur rostur hag n'eo ket, ne fait ket dreist evit, evit, evit bleniañ. Kemer a rin ar rezizeioù-se en-dro evit troc'hañ ar gordenn. Buren e troc'h ket mat. Hop. Evit troc'hañ ar gordenn en-dro, ok? Setu, bremañ hon eus ur gordenn graet gant div re all. Hop. Hag a zo aze. Neuze, evit displegañ deoc'h, bremañ, y aurait deoc'h heuliañ mat evit ma komprenfer mat an istor. Peogwir, emañ vont da c'houlenn ganeoc'h, bugale, skoazellañ ac'hanon. Di... Ar skoulm zo bet un tamm diaes aze, re start. Setu, neuze, bremañ, e c'houlenn ganeoc'h bugale skoazellañ ac'hanon. Rak emañ vont da, da gentañ, da ziskouez deoc'h hon eus div gordenn, ha emañ vont da skoulmañ anezho. Hop. En giz-se, giz-se hon eus ur gordenn nemetken. Fin, ur gordenn gant div re all. A-du. Pezh a c'houlenn ganeoc'h, bugale, eo lakaat war ar skoulm-mañ, ur mouchour am eus amañ, ur mouchour ru, hag a lakin war ar gordenn. Propre michañs, hein? Ya, ya, 'm eus ket lakaet ma fri 'barzh c'hoazh. Ha goulenn a rin ganeoc'h pep hini Dewi ha Soan kemer ur penn ha sachañ war ar penn. Bah tiens, quitte amañ, mont e-kreiz, ha sachit war ar penn. Sachit, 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 ha setu. Tu dois mirout ar gordin ma peus c'hoant evit klask ober ar memes tra er gêr.